Bimisita ni DSWD Secretary Rex Gatchalian iti probinsya ti Apayao ken Kalinga. Indaulwan na ti inspeksyon ken inaugurasyon dagiti na dumaduma a proyekto anay padakder iti dua a probinsya. Report manipod ken ni PTV intern Mikey Valverde. Indaulwan ni Department of Social Welfare and Development Office Secretary Rex Gatchalian iti inspeksyon ti Napapintas a kalsada iti barangay Sakpil, Conner, Apayao. Subcomponent iti proyekto ti Kalahi Seeds National Community-Driven Development Program. Kagidant inspeksyon na, impanamnama na ti suporta na iti next phase iti proyekto. Imunan na ilukat ti kalsada iti 2023, napapintas iti 2025. Kagidant dayta, nabigbig metlaing ni Gatchalian kas anak ti Conner Apayao ang maitunos iti resolusyon nga impasa ti Sangguniang Bayan iti munisipyo. Nagpirma metlaing the Secretary Gatchalian kini Conner Mayor Horico Bawaya iti deed of donation para iti 3,000 square meter lot at pakaidpasdekan ti Provincial Warehouse ken Extension Office. Inbinglay pa iti opisyal ang maibangon ti relief warehouse iti munisipyo ti Luna. Nairanta dagito ipagidulinan dagiti family food packs, relief items ken dadumapay. Tapto na parpartak ti panakaipaay dagitoy iti panawen ti emerhensya. Kalpasan ti panagbisita na iti probinsya, nagturong met iti Kalinga. Naadaptar met laeng isuna akas anak ti probinsya, anak panaganan kas duliyaw, nagtaod iti mararaem apangat. Maysa a lider anak buwan sirib, kinapudno, kinapintas a panangidaulo na iti komunidad. Binisita pa iti opisyal ti Gaddang Kalakad Weavers Sustainable Livelihood Program Association iti Barangay Kalakad, Tabuk City. Ken ti Bagtayan Livelihood Association ken Galdang Luminawaan Association iti Pasil. Indaulwan na pa iti inaugurasyon iti duwa kat sa aran na barangay hall iti Barangay Kalakad iti Tabuk City. Binisita na pa dagiti National Awardee Kalahi Seeds Project iti Rizal. Mikey Valverde para iti Pambansang TV iti Baru a Pilipinas.